Proszę Państwa, no, ja byłem tutaj w 76 roku jako debiutant na festiwalu w Opolu i w tym miesiącu się zakochałem i przeżyłem parę miłości, parę upadków, nadużycia alkoholu oczywiście, bo to zawsze niestety tryb rock'n'rollowy, ale to miasto, jeszcze wiele lat do miasta nasiągnęło muzyką, piosenkami ludzi, którzy już odeszli, którzy żyją i będą jeszcze tworzyć, choć to jeszcze miasto zabytek, jeżeli chodzi o kulturę.